Djasabra mainta den oranan di seis or, sentral di polis ta wòrdu informá di un kaso ku a tuma lugar dilanti di un kas na Kobalodo i ku lo a skucha tironan. E promé informe ta ku lo tin un hende hòmber banda di kaminda i no ta reakshoná. Mesora vários patruya i ambulansa keda dirigí na e sitio ku máksimo urgensia. Na yegada di polis, e agentenan polisial a enkontrá ku un hende hòmber banda di kaminda no ta reakshoná. Paramedikonan a hasi nan máksimo esfuerso, pero no por a hasi nada mas pa e víktima. Polis tékniko, reshèrsh, fiskal, departamento di slachtofferhulp komo tambe dòkter forensiko a presentá na e sitio. Dòkter ta konstatá morto di e víktima hende hòmber René Pash, nasí na Aruba 30 di desèmber 1990, 34 aña di edat. E kurpa a wòrdu tumá den beslag i e investigashon ta den man di reshèrshnan pa asina saka afó kiko berdaderamente a sosodé. Tambe na e sitio a detené un hende hòmber relashoná ku e kaso i a transport'é pa warda di polis. Tambe polis a hasi un búskeda di un otro persona relashoná ku e kaso i algun ratu despues e dicho persona aki a entregá su mes na e agentenan polisial. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.